Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mancing belut lagi ya. Daerahnya persawahan. Oke. Mungkin tak perlu lama-lama, langsung aja ke videonya. Cus, salam satu. Langsung disantap ya, tadi lupa direkam. Mantap. Gambaran pertama ya, agak aja kena ya. Kita coba bismillahirrahmanirrahim, sikat. Wis, mantap. Lulu. Wih, mantap guys. Wajah babon ini. Masih bertahan guys. Mantap bro. Lumayan ya untuk hari ini. Tangkapan pertama untuk umpannya cacing. Wah, mantap lah, lumayan. Spot kali ini mantap ya, lubang bagus nih. Keluar ini belutnya, masuk beko. Santap langsung guys, mantap. Ayo santap lagi. Yuk, tep gitu. Apa kita tarik aja, coba ya. Bismillahirrahmanirrahim, sikat. Oke, mantap, kena guys ya, lumayan meskipun kecil. Ini ya, ada satu ya, lihat ya bang, aja ada sambaran. Lihat guys, sambaran guys, mantap. Airnya terlalu dalam ya. Tarikannya
Bismillahirrahmanirrahim, sikat. Wis. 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 Lumayan. Dapat 3, bro. Masukkan ember. Oke. Mantap. Ini udah sore ya, mungkin setengah 5 atau hampir jam 5 ya. Kita lepas dulu pancingnya, kasihan belutnya. Sambaran lagi ya ini ya, mantap. Lihat, shoot. Semoga aja kena ya. Tarikannya, mantap. Hampir habis nih pancingnya. Bismillahirrahmanirrahim, sikat. Mantap. Semoga aja kena ya. Babon ini guys. Babon guys, babon ya, mantap. Kuning guys, kuning, mantap. Babon sawah ini. Ini sih tembusannya ke sana ya. Moga aja kepalanya di sini. Belum ada sambarannya. Coba kesini lagi. Bagus banget ini lubangnya. Ini kok nggak naik perutnya ya. Ya lut. Belum nyamber ya. Bagus lah, nggak nyamber ya. Lihat ya, hampir habis tuh. Baca kena. Mantap ini tarikannya bro. Gerimis ya ini ya. Kita sikat aja. Bismillahirrahmanirrahim. Mau aja kena, sikat. Babon ini, masya Allah. Itu kepalanya. Mantap. Babon ya, strike kelima. Lumayan mantap. Salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Mungkin untuk hari ini itu aja ya mancingnya, karena hujan ya, agak lebat. Benarnya masih lumayan mau makan ya, karena hujannya lumayan deras ya. Untuk hari ini lumayan ya, dapat 5 ekor. Saya akhiri saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.
dari Banjarnegara.